Madam, misie, bonswar ek bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit de sa 21 desam la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn invite par sef gouvernman indien Narendra Modi. Li pou parmi sink invite de mark pou Vibrant Gujarat Global Summit ki pou fer dan Lenn an zanvie 2022. Minis Avinash Teeluck finn reazir par rapor a lapel ki Roshi Bhadain finn fer an se ki konsern demision lopozision dan Lasanble Nasional. Premie Minis finn prezid azordi Task Force lor Ramadan ek Shab-e-Barat 2022. Presion pe koumans bese konpare a bann dernie mwa, se enn observasion ki finn fer par administrasion dan Minister Lasante. Minis Kailesh Jagutpal finn remersie personel de sa sekter la pou zot rezilians pandan tout long lane. Dan Etiopi, bann lafors tigreen ki pe konbat gouvernman santral finn dir ki zot pe retir zot dan bann larezion vwazinn. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn invite par sef gouvernman indien Narendra Modi. Li pou parmi sink invite de mark pou Vibrant Gujarat Global Summit ki pou fer dan Lenn apartir 10 o 12 zanvie 2022. Dernie edision de sa some la ti fer an 2019 ek li ti reini 42 000 delege parmi bann biznesmenn. Pou sa some la, gouvernman indien finn invit sink sef deta pou partisipe. O komiser de Lind dan Moris, Nandini Singla, finn dir ki sa vizit la pou marke par bann reynion ant Narendra Modi ek Pravind Jugnauth, kot zot pou diskit bann relasion bilateral ant sa de pei la. Anou ekout Nandini Singla o mikro de Sylvana Parimamon. We have extended an invitation to the Honorable Prime Minister to visit India. Nou inn invit Onorab Premie Minis vizit Lenn. Nou pe organiz enn bann pli gran evennman for dan lemond dezafer, Vibrant Gujarat Global Summit, ki pou fer dan Gujarat ant le 10 ek le 12 zanvie. Pandan dernie edision sa levennman la, an 2019, 42 000 delege ti partisipe, ikonpri sink sef deta ek gouvernman, boukou om dafer ek osi bann lider dopinion. Sa lane la, nou kontan pou gagn Onorab Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth kouma enn parmi sink invite spesial nou Premie Minis a sa levennman for la. Pou ena bann reynion avek Premie Minis ek avek bann minis ki akonpagn Premie Minis pou pas an revi bann relasion bilateral e tou seki Lenn ek Moris inn travay ansam pou gete kouma nou kapav avanse. Se enn business event, alor nou bien kontan ki Moris pou bien reprezante, parski kouma ou kone, Lenn inn sign so premie akor libre-esanz apre preske enn deseni avek Moris, e Moris li premie pei afrikin avek ki Lenn inn sign enn tel akor libre-esanz CECPA. Vizit Onorab Premie Minis, li pou osi enn lokazion diskit bann oportinite ki existe an term relasion bilateral e komersial, ek osi an term investisman ant nou de pei. Alor, nou atann avek inpasians vizit Premie Minis dan Lenn. Bilateral trade, investment between our two countries. So we are greatly looking forward and eagerly awaiting the arrival of the Honorable Prime Minister in India. Apel Roshi Bhadain a bann depite lopozision dan Lasanble Nasional pou demisione pe touzour fer laktialite. Minis Avinash Teeluck finn reazir par rapor a sa azordi. Selon li, bann manm lopozision ki ti pe konteste bann dernie eleksion zeneral pa ti pou sieze dan parlman. Minis Avinash Teeluck ti pe partisip dan enn remiz sek a bann mize prive dan pei. Enn remiz ki finn fer dan Rose Belle. Anou ekout enn extre de so deklarasion. Lopozision pa ti bizin prete mem serman o parlman. Parski deki ti gagn rezilta lezeleksion, lopozision, o e for, ti pe dir ou ki eleksion la trike, zot pa ti dakor avek le rezilta. Malgre ki zot met kes lakour, e tou sa bann kes la, enn par enn pe tonbe. Zot al parlman, zot pret serman, zot kontigne asize, zot kontigne persevwar tou bann privilez, tou bann alokasion, e zot kontigne persevwar zot saler kom depite. Par rapor a lapel ke Roshi Bhadain inn lans lopozision parlmanter, mwa, mo kapav dir ou enn zafer, zordi zot pe sipoze pe asiz dan enn platform, enn lantant. Me deza dan lantant la, ou pe trouv enn la pe dir ou demisione, lot la, la pe trouv enn rezon pou pa demisione. Mwa, mo kapav met o defi lopozision ki zot pa pou demisione, parski zot kone, si zot demisione, zot al dan enn eleksion, pena nanye apar ladefet ki pe atann zot devan. Me lapopilasion bizin poz lakestion azordi. Kontribision de lopozision, apar kouma mo redir li, fer walkout, fer dezord dan parlman e fer bann video, mo dir nek pou fer akizasion, pou fer demagozi. Azordi, dir zot vini, dir zot demisione. E mwa, mo redir ou, mo donn garanti ki enn sa bann parlmanter de lopozision napa pou demisione, parski zot kone ke lapopilasion, kan ena pou fer zizman, kan ena pou fer met lor balans, ki e se ki pe travay e ki e se ki pe benefisie de privilez san vremem donn okenn kontribision, be, le rezilta e kler e zot kone ke apart ladefet, pena nanye ki pe atann zot devan. Premie Minis finn prezid azordi Task Force lor Ramadan ek Shab-e-Barat 2022. Otour latab dan lotel gouvernman ti ena plizier bann minis PPS ek bann reprezantan de lakominote mizilmann. Selon Premie Minis Pravind Jugnauth, bizin planifie bann servis piblik bien an avans pou ki tou pas dan bann bon kondision. Bann dirizan de bann diferan moske ki ti prezan finn remersie Premie Minis pou sa bann preparasion la ek so sans de lekout. Pou intervenir, parski enn fwa ki nou fini du Premier ministre, li o mikro d'Abdel Bolaki. Be, le task force finn zwenn zordi pou lakominote mizilmann ki obzerv Shab-e-Barat lane prosenn e biensir osi le Ramadan ki pou koumanse dapre vizibilite lalinn lane prosenn. Donk nou zwenn an avans pou nou kapav fer bann preparasion neseser, kom dabitid dayer. E mo bizin dir ki, efektivman, nou dan enn sitiasion eksepsionel kot ena enn pandemi e kot nou pe pran boukou prekosion, kot ena boukou restriksion dayer ki la an viger, e li difisil osi pou nou dir ki pou arive ankor lane prosenn. Me nou pa kapav get, evidaman, etandone nou pena vizibilite pou lane prosenn, nou, nou bizin fer nou travay. Donk, bann preparasion finn pe fer. E mo bien kontan zordi, nou gagn enn tre bonn reynion, ena bann tre bonn esanz ki finn ena lie. E donk, bann preparatif o nivo de bann minister, o nivo de bann diferan institision, e sirtou, apar le task force, ena le regional task force ki pe prezide par le Dokter Husnoo. Donk, sa travay la inn fini koumanse, pe fer. E mo swete, mwa, ki, biensir, o nivo de Covid, lasitiasion, nou espere ki va ameliore, me selman, tou pou depann, tou pou depann lor ki sitiasion pou ete, e lerla, gouvernman pou, de tout fason, pou ariv enn moman kot pou revwar bann desizion, pou reget enn kou bann restriksion ki ena, ki'nn mete, e nou va, an tan e lie, avek le swivi, kouma sitiasion evolie, biensir, nou va pran bann desizion neseser. Lanket ICAC lor bann asa de bann konprime Molnupiravir pe kontigne azordi. Se Dalida Alagapen, ansienn Senior Chief Executive dan Minister Lasante, finn interoze under warning. Idem pou Principal Pharmacist Brijendra Singh Nayek. Bann detay avek Ravish Persenou ek Jalila Senali. Lanket l'ICAC lor asa medikaman Molnupiravir finn kontigne azordi. Dalida Alagapen, ansienn Senior Chief Executive dan Minister Lasante, ti interoze under warning. Li finn et antandi lor so inplikasion dan lasa sa bann konprime la e li ti akonpagne par so avokat, Met Nargis Bundhun. Principal Pharmacist Brijendra Singh Nayek ti osi interoze under warning, touzour dan kad sa lanket la. So avoka, se Met Kevin Luckyram. Nou rapel ki semenn dernier, Dalida Alagapen ti miz a la retret. Brijendra Singh Nayek, li, ti sispann de so bann fonksion avek efe imedia. Bizin osi kone ki se konpagni CPN Distributors Limited ki ti sign enn kontra avek Minister Lasante pou fournitir bann medikaman Molnupiravir. Anou get sitiasion Covid-19 dan pei. Dernie 24 er finn detekte 41 ka, kat pasian admet dan lopital ENT, 939 522 dimoun finn fer premie doz vaksin, 908 920 dimoun inn fer zot deziem doz vaksin, alor ki 173 009 dimoun inn fer zot trwaziem doz vaksinasion. Depi mars sa lane la, 21 548 dimoun inn geri de la Covid-19. Du 15 au 19 desam dernie, 934 dimoun finn al dan flu klinik lopital Jeetoo kot zot finn fer tes Covid-19. Pandan sa period la, finn gagn 2360 pasaz dan bann servis irzans. Dapre bann responsab administrasion, presion pe koumans bese konpare a bann dernie mwa. Azordi apremidi, Minis Lasante ek Bienet Kailesh Jagutpal finn remersie zot pou zot rezilians pandan tou long lane. Li finn demann a lapopilasion pa bes gard fas a sa viris la pandan bann fet. Bann detay avek Valérie Kali. Se enn de bann lopital ki pli frekante dan pei, lizour kouma lanwit. Plis ki 3000 dimoun travay dan sa lopital la pou reponn a bezwin bann pasian. Sa lane la finn partikilierman difisil, me travay pe kontigne pou personel ospitalie. Se pa enn maladi ki nou ti ena li depi avan. Li fek emerze, li pa fasil. Se sir plas ki nou bizin inprovize. Kouma pou fer avek. E se sa nou lafors. Se pa selman travay enn sel personn, se travay medsin, nursing officer, mem nou bann attendant e tou. Se enn travay dekip. Nou'nn swazir sa travay la, mo panse nou bizin al ziska li ale, nou pa pou kapav zet zarm. L'année dernière, j'étais au ENT. C'était stressant, mais c'était aussi un acte de courage par rapport au métier. C'est mettre son métier, sa vocation avant notre personne même. Pou zisteman salie zot devouman ek zot rezilians fas a ladversite, Minis Lasante ti dan lopital Jeetoo zordi mardi apremidi, letan pou diskit avek bann ki ti an servis ek prezant zot so bann ve pou enn meyer lane. Bann staff de lasante finn bizin adapte zot pou zot kapav donn meyer de zot mem e kanmem tan donn enn meyer servis pandan sa period la, e osi donn zot tou lankourazman pou ki nou kontigne travay. Minis Lasante finn osi lans enn lapel a responsabilite kolektiv an sa period fet la. Li dir ki bizin mintenir bann zes baryer pou evit tout nouvel flanbe lepidemi. Pandan sa rankont avek le personel la, finn observ 2 minit de silans an memwar Dokter Poulou ek infirmie Gurib ki ti an post a lopital Jeetoo e ki finn mor avek COVID-19. 56 fami dan Baie du Tombeau pou benefisie enn proze lozman. Sis fami finn resevwar zot lakle pandan enn seremoni sinbolik yer an prezans du Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo. Li finn osi koz lor proze gouvernman ki ena pou obzektif konstrir 12 000 lakaz. Minis Lozman finn azoute ki enn konsiltan finn nome pou demar sa bann proze la. Bann detay avek Nitou Shadjiha. Konstriksion rezidans Tilip finn nesesit enn linvestisman 300 milion roupi. Premie faz finn permet 94 fami gagn enn twa, sa deziem faz la konsern 56 fami. PPS Ramkone finn soulign bann zefor gouvernman pou soulaz bann personn vilnerab. Gouvernman pou kontigne akonpagn bann fami vilnerab atraver sa bann devlopman kominoter la. Konstriksion 12 000 lozman sosial, li res enn de so bann priorite, selon Deputy Prime Minister. Sa proze 12 000 lakaz ki pe vini. E nou gete ki bann landrwa kot ena pli boukou demann pou lakaz. E nou pou al ranze. Bann konsiltan inn fini nome pou preske tou bann rezion. Lane prosenn, kontra konstriksion pe demare. Sa proze la finn gagn kolaborasion bann ONG, finn osi inogir enn sant devlopman pou bann zanfan dan rezidans la. Mauritius Fire and Rescue Service finn resevwar 13 veikil azordi. Sa bann veikil la ekipe avek enn pomp delo de grande puissance. Zot ena enn kapasite ponpaz plis ki 6000 lit delo par minit. Koumansman 2022, nou pou resevwar 20 kamion ponpie o kou de 275 milion roupi. Sa bann akizision la, li o kou de 300 milion roupi ek li finn vinn posib gras a enn lign kredi par gouvernman indien. Sa proze la konpran osi bann insinerater. O Komiser Lenn dan Moris, Nandini Singla, ek Vis Premie Minis Anwar Husnoo ti dan Coromandel azordi pou enn seremoni ofisiel. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Sa bann veikil la, zot ena enn kapasite ponpaz boukou pli eleve ki bann seki ti ena avan. Sa akizision la pou permet bann ponpie reponn pli efikasman ek rapidman a bezwin lapopilasion an ka inondasion. Bann lekipman ki nou ena aktielman, li ena bann lekipman ki li ponpe a 1500 lit a la minit. Me la, avek 6000 lit a la minit, se vreman boukou delo dan enn er tan. Alor, dan sa fason la, li pou ed nou, sirtou bann gran flooding ki ena dan Lil Moris. Moris finn reysi aste sa bann veikil la ek sa bann lekipman la gras a enn lalign kredi gouvernman indien. To me, this reflects Pou mwa, sa reflekte ankor enn fwa bann relasion bien spesial, profon ek inik ki nou de pei partaze, ek osi langazman Lenn pou ena enn partenarya avek, pou edifie so nasion ek amelior kalite lavi so popilasion. Lezot proze pou osi konkretize biento an partenarya avek Lenn, ant ot ena konstriksion enn lakademi lapolis. An atandan, Mauritius Fire and Rescue Service pou resevwar komansman lane prosenn 20 kamion ponpie. Sa lign de kredi la avek Lenn kouver osi lasa 16 insinerater. Nou ti ena enn mank de insinerater ki tou bann vilaz e tou bann district council ti pe demann nou. La, wit fini preske operasionel. Mo espere lasemenn prosenn, dan 10 zour koumsa, enn lot wit ankor nou pou kapav commission sa. E lerla nou pou ena sa servis la, nou provide across sa island. Seremoni ofisiel dan kazern Coromandel inn osi permet bann ponpie fer enn demonstrasion bra elevater artikile. Nivo delo dan bann rezervwar dan Moris, li rezonab, dapre Water Resources Unit. To ranplisaz pou set rezervwar li a 66,3% an mwayenn, alor ki to ranplisaz ti a 50% pou mem peryod an 2020. Li reprezant 16% plis sa lane la. Nou fer lepwin avek Ajmal Moitob ek Dasa Avalasomi. Tou le set rezervwar dan pei ena enn to de ranplisaz global 66,3%, enn sif rezonab selon Water Resources Unit. Ayer, to de ranplisaz ti 66,9% dan Piton Dimilier, 63,3% dan La Nicolière, 76,6% dan Mare Longue, 63,7% pou rezervwar Midlands ek 67,2% dan Mare aux Vacoas. Ek konsernan bann rezervwar Bagatelle ek La Ferme, zot ranpli a 76 ek 53,4% respektivman. Konpar li a 2020, parey epok, mem dat, nou ti a apepre 50%. Setadir, nou ena 16% plis, se enn poursantaz rezonab dan le konzonktir aktiel. Nou finn ena lapli defisit an novam e ziska mi-desam, li pe koumans ena bann reperkision lor nou bann nap freatik. Bann nap freatik dan lesid oubien le plato santral, zot fini vinn andsou de lamwayenn. Selon CWA, program fournitir delo kotidienn li minteni an sa peryod lafin lane la. Lasitiasion li zerab, nou pa pe anvizaz bann mezir drastik kouma nou ti ena lane dernier. Nou pou respekte le program de distribision delo, parey kouma nou pe fer li. Pa pou ena bann koupir drastik. Bann otorite pou bizin zer bann rezerv pou bann mwa ki pe vini ek zot pou bizin led bann Morisien pou fer sa. Bann otorite pe dir bann Morisien pa gaspiy delo, se enn zafer ki bien presie. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Lor plan internasional, bann lafors tigreen ki ti pe konbat gouvernman santral finn dir ki zot pe retir zot dan bann larezion vwazinn dan lenor Etiopi. Se enn etap ver enn sese-lefe apre 13 mwa lager brital. Anou get nouvel letan, enn kouran der leze pe sirkile dan nou larezion. Lesiel pou niaze aswar dan lenor ek lor bann oter pou ena bann lapli. Demin gramatin, lesiel pou mi kouver avek inpe lapli lor bann terin elve. Demin apremidi pou ena bann devlopman niaz dan lwes, lesid ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Soley pou leve demin 5h27 ek li pou al dormi 18h49. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.